Okorora viki yangi Whatever neruta giti Kamutu flani kagucha Whatever neruta giti Mutamba kogenda photoshooti na ke yame Yetema korigere dia tu Facebook ya ye Siteta sa konyegeri bobyo ta eyane Ngumetia manye tampa kane musie yane Abantu bama bese na bwari geti Ayonye koro yowe koya tago tageti No chomo suti toki buire chinsa chago sareti Nishote ruga joka koiguneri yeke beti Homo sacho yomo tako gomia Amagani abwate na mange mono yomo yo shopping Ino yonde renting outing, you know you're something. Ebisiva, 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 na kiota gete. Ebisiva, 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 ningota gete. Okorora baba jaki, whatever neruta gete. Nyawari junior kagocha, whatever neruta gete. Ebisiva, na seka yokobe pureya. Ebisiva, again toga niri mbureya. Kakebisiva tema beke speed limiti. Haki wo mwenda wako kaki tema kuyuti piti. Gosa yo sire kapi sentu toko beke tipi. Yote nine peti rori goro kwa keke biriti. Ujana ni monshi baba yenyora rende. No mokungune tabi baba kiningeri kende. Na kere buya kerego kina yewerende. Otigere tariki yamaga kerora gende. Ebisiva, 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 na kiota gete. Ebisiva, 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 ningota gete. Okiondo kagocha, whatever neruta gete. Nanyariso kagoeta, whatever neruta gete. Omwengo motambe, whatever neruta gete. Omonyerero monetu, whatever neruta gete. Yo man. Come to Flade. Final beat. Obanchani obanchani, obanchani na inchega kiaya. Obanchani obanchani, aseya ikeire inchega kiaya. Obanchani nesikamu, nesikamu. Obanchani nesikamu, nesikamu. Aseya ikere na imokere ya maboko iguru kingoteba isarenda. Amangana ya mapenzi antamire kake abandoneti puritenda. Tiga rekobe bachera kobuaga kingo na kwara maboko nchera. Timatinke tokikerike kojikagero Monto guacho montara fuero imoko kogosera. Obanchani basi kwizine sika mtingo kirientera. Banto bako ngaina na sika Mota koko ngaina paka wanchangana yebe kanda kumba bata banta begeto moringi sereta. Obanchani obanchani, obanchani na inchega kiaya. Obanchani obanchani, aseya ikeire inchega kiaya. Obanchani nesikamu, nesikamu. Obanchani nesikamu, nesikamu. Kerata getere, keriata getere, lirolya goko gombya buya. Keraga netiere, keriaga netiere, lirolya goko lenda buya. Unatoka lente kongaine kabwangu, taki kwa mwancha. Kwa buga bono kwa nyoliro yo, anine kiunga. Omotie nyomotanga ni mwancha ine mogo taramo na inde mwiwana ine. Kwa mwegena waika kwa mwengoro gotumekero akoro sana ine. Ochaka wekora ngatako maiti, tariko reply message. Esimio waka buloget, abasani bao na watagete godeti. Obanchani obanchani, obanchani na inchega kiaya. Obanchani obanchani, aseya ikeire inchega kiaya. Obanchani nesikamu, nesikamu. Obanchani nesikamu, nesikamu. Bakanga genda sabako bari sera chombe na bada gantiga. Bakana renge kogenda ri sabako bari mirana bada gantiga. Bakanga soye kyombe kyabange na sobo na bada gantiga. Ngaite sese yaitoka gochete moroma na bada gantiga. Yani toga pima intupake vitenge na bada gantiga. Nareko veka kingi nero veka queeni na bada gantiga. Ngamene sukali komento wansu na bada gantiga. Ngewera matemu to babaliri twensi na bada gantiga. Obanchani obanchani, obanchani na inchega kiaya. Obanchani obanchani, aseya ikeire inchega kiaya. Obanchani nesikamu, nesikamu. Obanchani nesikamu,
tiga tonga ina nerende bona gukira Asali flavor Ori yasikuzi antu bangainire bwanjani niko boro bwanjani umuntu kada na wanjite gona wanjite akamuina nabonya gukira usina kitu ateba iyo antu tokuina nabonya gukira ngaina nagicha bonya gukira ya kamuntu fulani ngiwa derreto batero kuiga obwanjani nesikama ibintu bikali kokonyora ngwanya gutiku ibintu bikali kokonyora ukari mwizira ajera nyagutiku Bas, wana watero is your future, it's your future hit. Itakuwa relevant in future maybe. Tiago tele. Alafu eskamwe omurembo yotere tenere nuru linande na kibole skam. Ande ntetoskugo cha sindasi nini? Igo abo igo. Karagwana ngo bwanja neska how wana toliko to mislead no onye gotero kungori ko make sense ya sor mbare go make sense ya igo tora etera gento to kwanera njerore igonganye njerore lakini tingo sabereti mabe tari bonds ba ko bere scam majority bona into to ayaite ira samangana ya mapenzi to anchire to atikiru to achire baka to achire ko balemera so bado bato tigire mundu naro so milio musubati obande college omwaka ni rokorire bado amotiga like kiro mundu na bate story ai the other day nanya to musubati ndo ande yoni nje watera na itete sese ya ito esenge njaga achireka yanza kumukogera butuka so abantu mbare bagwetire gendeke onye tora ikera no relaki count yourself lucky oli mumaterete como musubati kyo akoro ku fine b actually ngo so kyare gendeke nyira that's very good no musubati getore very talented esa bantu na wakire na barabu sofa na ro musubati mutanga in fact na kare na ro muziki ne upcoming but she's doing very good. Okay. Ena nimbia anaona maliogi mbiare ngane timbi yako ya chunchuka. Kera toka ndrete kama mtu fulani mbara bako nokutulikira wetera senjira ya SMS Eric Anyoro Baraza no agotebanga no ale ime agotebanga gakie show inabamba mpaka usinyuru kwa endega sikole nde to tibebe gasi awike gasi amakwirana kwate kibako bakon kolende mbia soko ligereria nara kwa MC Chris KE osamine Chris Kenya agoteba watching from Nyamache hongera kwa obegaki Oh yes. Ana rap too poa. Keep it brother. Atabire you keep it. Kevin Migosi kurwa Nyagancha busiango. Endugu yana kama mtu fulani ninkoroche na tena nakupenda sana na station yetu ya Ndizi TV. Amo namaiga agoteba amo namaiga achiere abasiango bonsi agoteba Kevin Migosi korachinse mocha abusiango mbia mono sana nara yako kwa kevo korachinse mocha Nyamarambe aki sika mtu fulani anatongo mapoa ayina mangana kama mtu fulani utaenda mbali bro na ndinara iga okolika okorokwa Emma akolika korwa Nyamakoro to akoteba kama mtu fulani uko juu tunapenda show inakuja poa ndani ya Ndizi TV niko bako kotebi keep on brother ekarutonga ndrete iga akotera ngororo tingumanya video yaka na lirite se okonyara kunyiro radio kalioka otero ko karibu ho mogeni mwaka na hara tingumanya se kwa morusi agoro ke simba ya kerongeta suti kabisa suti ya dark blue ono alafu akamagobeka na malipoki suti na malipoki akamanya kubogolie bagi akamanya kubogolie bagi etabwati kende bona ino okomnyokia antata korumogondo ngakara ino kagocha mogeni ikira andabo mogeni ochire neroli tabwati kende bagi me komolire anyango saluti buno mwashimi anyango saluti buno mwashimi abegete kabisa ga ana kanyagalia kagotikaye andabwati kende Mogusi bana. Creativity erine ya igoro kabisa. Ako sumari kabisa ikiro mochi. Aliga niko kabisa tabwati soda. Tabwati kende. Akorwa ruone bagi ichire. Karibu mageni, no mageni ochete seino. By the way, producer wanta inga orine friend ya sana ande isa driver. Ya driver ya ngaiwa monyorete. No mosani ona sana. Eskuru na so mente karongeta ari na vaete eskuru boremo okay wana rare goche eskuru na ko iguje eskuru ngwabe ane ere kwabo
So na mama nyerete kure school au. Alafu bana bantu bekenyoro bado. Alafu garogotera matera mangen kugunde mwana minto Faith. Faith is your sister? Faith is my younger sister. Oh. Alafu still gotera koli. Omongina naro gotenga biega mubwika ino bono. I'm thinking is your mother? Gotenga monto bwenyarete. Oli mama. In fact gotera koli ngokarete kaminto ali ninka oli mama tata no arari brother yane na basani tubekenyoro. Faith ne sister yako kabisa? Faith ne sister yane. Obara na boka mwanje kiande giko. Mwanje te sana. Mukogoti na kinda mwanje. Kara kwani rango ebisiba. Ebisiba gotero kona koroku revelation kikobwate. Ebisiba. Agora até bakana tenga montona amenya ta around ya. In fact gotero ngwara tariberera kidogo. Banda bawanza gotebanga o wateli romondo nini. Of which ilikuwa ina make sense kidogo lakini me personally ndino gotera ngorika. Ayana. Ndirio matera mama konyara ngo ba inspired ne binto ngoetera. Ebisiba no gotera ko ibore tukura so gotera ugoro kunga no bwate besa. Ya no mbege to mostari gete nkanyaro mototo bosonga ari mwembe. Bona se ebisiba anganyete ko rumwembe squeeze manyete nyanjo. Wono ena manyete first time mwembe. Okay. Akangange sengenjo ndabwatie besa. Patekana acha ko machunguza baadaye nganyora like ya esa kara konyoro mo boy child. Neves ata tuwatia besa ngi yoko mate kona ta kanyora abantu bebesa bakamunganya koru mwembe kando mtawa monene koru kunyanja so nje no gotera tunari no gotera te juko ali gikoleta mangana ngan no monto geteiga otera te sijini ni bintu binga bune bira kinirende no gotera ibinde binge chengorika well tingo te gotera ngore ngage to koru kunga hangine siti gange pere Muswat na rabatari ko iwana na mama wakaboniga. Senja goro kwa Agnes, patana motel nini. So ekaro goro. Ai ko tumekera Agnes no na igori ndinere kwale gote. Bona ara gotigantu mekeke muntu bado ke muntu nera ngochari. Waranga. Oyinde alisi nera ngochara ta. So debe sara we kana we so kinte. Kana debe na. Ngitoko una na kaptu fulani. Ono engineer yeta tuna tumegete generalize tu. Bosomera abantu bali babwate tayune chibosonga. Ukuna kunya beta oni goeta. Kulenda Agnes na bwate perepere na atige boli. Bate. Ocho bagokina ni kabisa batero kuno. Response na nyarire nyinge abantu bagor kwa Agnes. Kwanza I'm very sorry. Lakini iyo bantu babakwanire bobe. Agnes yabange. Babwate chiperepere. Aya TV inde koratiga. Adete kuhakikisha nganole base yeto recorded. Ya nere no busuka igorora iganole. Aya ma mbono. Usengwatore naliora igwe. Nare gokorika goteba Kevin Migos my brother kwara tubwata okobokori ndi kiagera into nabantu bawo. Kevo incho ndigi assessing. Ndigi assessing. Evono. Ino montonga kigima. Immaculate akorika korwa Nyamondo. Nyamondo ikali gochi bonchali ekole gochi magenche. Mata alibu machoge borabu agoteba kamtu fulani gaki ngoma zako tunazipenda ega asiengiya inchune bintu moliro. Ekarata gandereta igogo chimotwe. Nyagetinge ngwa akatera nkoro nyagetinge tigo boibi tokumetega kibuna wanke kone kieke pakumungina kwebembori ukerage kieke mosoti tenyoringe nyoro kieke bamura baitomba chororo koira chibete Igono manju morigeli na kugogocha next yagera turara katika twateba nga Friday ibiro gotwikaransire tubiro chino na ibiri twasukwe guchiaringa rero ya ntoli wikaransa tiga tutenene kabisa ime ya ndizi TV omongina nyagetinge nere tari boba kaibe gore yonduso kurwa segura anionduso igure kwana nyongoro tija Yo I know freestyle thing isn't here say expensive style your DJ White you come to Flani you're shotty running omongina nyagetinge nere tari nuboba kaibe gore yonduso kurwa segura omongina nyagetinge nere tari nuboba kaibe gore yonduso kurwa segura anionduso igure kwana nyongoro siriria gochikori anenyagetinge no muntu akoyetinga kwagana naboko nguko yetinga kwaganere mbikurare egore nyaronyeka mutoma neri soli kabimbabu nesugume
kenyore kegima kegaichana mbongi no mogo tubuna nyagitinge na manyete gose no bomoibi nyagitinge tigo boibi tigo boibi nyagitinge tigo boibi tigo boibi nyagitinge ko watwore ko samwe open tigo boibi nyagitinge ko watwore ko samwe open tigo boibi kumetika kibuna wake kone kike bakomongina kubembori okerage kike Mostoti tenyori kenyoro kike ba muraba itomba chororo kuira chibete Tangedisi meka weke ramba utigo sabari kiba mangana kina sara mautu Akangina kanguka muti tore sauti Nonya bono nyeta dio mogambe nigo gauti Netege kukuche toga tio pereri Reta masara konya yuango toka gosereri Tangi no nyeta eri toga tongeri Omoibi no moibi to mueveri Obuso kuboke boke gaka se kenyoro Tema goke anebuna kwebe bigite keguru Kosobwa toni kwebe guru Kare kia gaya na kebe keruru Nyagetinga tigo boibi Tigo boibi Nyagetinga tigo boibi Tigo boibi Nyagetinga ko watwore ko samwe open Tigo boibi Nyagetinga ko watwore ko samwe open Tigo boibi Nyagetinga ko watwore ko samwe open tutokwebe Nyagetinga ko watwore ko samwe open tutokwebe You go fi tell that to your brother, your sister and mother. You see me? Your child's matoke. Big up yourself. Baby, nyagetinge tigo boibi, kubwatule tigo boibi. Tigo boibi. Ando tigo boibi, boibi ne tabi emelande bono, omusubadi ole kuiba. Abasubadi maidento takeri tuibe, bono no boso kutiga oboibi mbongo leterera. Anga mtu fulani wewe ni mtu ni mpenzi wa hip hop. Yeah. Uchimotoka rangu cha kugandoro ya wachire pia. Ocha gote no muntu gwege songo bose. Actually sai ngonyara tore challenge ko nyama monda gataina ki bari batari koiweke gusi ta kimo gataire bindo nento koigu yo mosikyo gusi mbuyo gokore so sometimes ngora rengera rinda dara kana no gotero komo ga kwege songo but talking of hip hop is my thing era manyinga no ncha akirete kura mangana hip hop no nyombe kwa konyora full time almost kingo cheza na hip hop baga tere binton tari koigura king no royu ndegararata the hip hop monta buna inche go so producer nange okwana iga by the end of the day onyoro jire nyagitari okoro munu ichoire akoba igo mangana mange chinsa chinke okwana te ina minute okwana mangana mange igo hip hop ne ntokera manyinga oime anda wantongo nyote bale you are doing a good job ekiboro chenga kuburukaneri kana mamura chimanyoro chire ochakira munu gwe Kenya modero abantu nabangi bamwanchete actually buna bone kero nari gocha abantu mbamaitenga nka mtu fulani okale studio abagere tumanya busongo ite bugoleti kero monto okwana mononde bwensi bande tinga ukifika pale kwara kunilende na sisi tunasikia kile mnaongea sasa niko na my friends pia wana watch na no kwana watatenga aongea hata Kiswahili hata sisi Wajaluo Waluya Wakikuyu na intuto igunga ngochole studio senginjumba maitengo chole nande ekikiangera to my next okobolinga none collab karabe ka bantu buna bali jumba gwanchete tali bagusibo katugwanchete abantu nabangi bagwanchete iga gusiye itokurende kobakonya goteba mbiya ogokora kigima nara igokolika agoteba nga akoro kwa mwangi okerosi agoteba korwa Ayora South Mugirango kama mtu fulani ya gachimotwe agoteba kama mtu fulani ya gachimotwe nara okolikanga kama mtu fulani ga kimbekere bisiba tali arokobeka korwa era kubangu kormoinali ono kwana biyani producer moino lakini ebisiba nkagerete nabeka lakini rende nero rako ba lisha bikinda ligotenga gaki ebisiba ni gogonkora pi igombe marasi bali magendrete kolika wetera asensemo ya ye namba yesi mi Facebook na raga mtandao koleta eshida kulende gendera gutuma
ekerengere kiao ne support yao gwetera Ndizi TV enamba esime yuna rora tulikire bwango kamtu fulani nkoligere ligutore ko ruatambe sana bantu bana abo David Kimori bakolige ko ruchinsa macha machi mumbu Kennedy Kisemba Cyprian Ontita yabo Cyprian Marubi once bakolige ko ruchinsa machi ya Minnesota Texas New Jersey bagotebanga bagoteba uendelee hivyo timelinge simu yako aligere sana kolikire gabuna ekara in the messenger kukwanira diaspora Nelson Matoke big up yourself Boas Ogeto ando bari bagotuwakilisha kara bari mumbugari Trufena kwamboka na akorarire Vector Kenya salute igona ande no toro chana bako bana bato wa kana ande show ache ma ande to kole show ina ande tucha ku invite ya chigesti chindi gose ababugi bande igombiye mono bali mukure ko chinsa mache diaspora yabo ifemia mo kemunto no mokoteba no mulime tunashukuru sana gendera guchireta kabisa nara ukulikanga my brother kelio begete liko ondangirie tokeyole bana Nincho ngakere simye kana arore TV tokwana ngiro begete ligo igo atos ogosoereire ngocha okoboli narengera kinu ikire kombole linga kelio begete liko tokeyore my brother to bese okeyora aye bueka ona kamtu fulani nkiora kwanere generally goro yo musiki ogusi the both upcoming na bali mwatirire guchigoro one secret about musiki ogusi nesaka wangambono mo industry itego kin abantu abanga nabo bansire kwerusa ningana abasani abanana intuna bake industry yera open for anyone na bekore limit barore also eriko akegasi yawe ko make sense tuteba obate idea ngia o record studio buya ige studio ngia oro se video yawe buya obeke gari after some days na ndoro se yendo beke montari gere content ye to gotigara kabana ngoro musani omokebana egasi yaone ere kugukwanira ona bana barari banyota banga nte moto chaete nini oiso kumbono na gotera terete ochi gotegarra gwa igwo ticha mato to igwo so na bagwanja kwe limit book industry ko open for anyone mondaso akore gasi ayengia ekwe oni yoko egasi yane yangeti asende tari monto so ngwanda toro tukwanire ngaki omuziki oyo nkyo koreire gusenga igwa performiri ali nona kwa gwatenga ka perform musibu monto gete antafurahia sana onta inga ngaigwa performiri your biggest show wa kolire live ngaiga korende Stella kurunyatie kagoteba show iko lit kama mtu fulani uko juu bro hai Ndizi TV ningependa tafadhali mnichezee Ebirentane ya kamtu fulani please taligetiria Ebirentane yako nyetu Ebirentane talk about Ebirentane ngoma sitakangi kumbuka kwanza verse nilimba naseki kwa moruke kerentane nainde tariero chitaretane mwana no mwana na chave kya kare moro isebuno yoga mubekane ayuna mangana Ebirentane okorokunga Ebirentane kero muntu kwigure Ebirentane na mango konyora bagwetera karahera sangu guru yo gotero kasini nitwendeka ninus ndarachaka first of all rest in peace MC Mose nerorenge mastermind yo gotero mongana tagatenga nchega kinini na konya nyasao makonyiri ndo bya smile ona gatako give back to the society so are kodige bana bali ba Ebirentane bachaire nini so agatenga ya gandei ndikira gotero tukawatira na MC Kudu so no gotera aringo chagochakire campaign geten yaya yo gokonya abana bari Ebirentane too bad karatwa shoot gotera twakura gotakire gosoka the following day agakubuna rero may he rest in peace it was a big blow but Ebirentane abana na bange bagwetera ati bono nga koba maomi na cha nae mugakweta tiko korigereri nini aifo ikuwa hivyo umwana no mwana andike wanjire ngina anja no mwana ki wanjire ngombe owanja ne mori okay bia mono sana ekarto gusuka mutwe asinaro gwatagito muziki ogo ikibuna kamtu fulani nayo muntu naro gotanga nyore chance perform mutu yae kero kende already wa performiri nka yaye muziki ogo atagito ogo iki kero kende ogo ikire ubona kero ngore tyo bya muziki in fact mukiri
tari kabisa rende but so far so good one thing na tete nyasaye mosuko angorokere abantu abagonkani omosiki o ng'a togokonya aboroki ng'omosiki o nabo gonkonya so far na achieve unetiki. I'm so proud of that. Congratulations. Yeah, na no mondo ryo gangani ndikare. In fact nkinete society ntare gotara ne bintu imbegete motwa. But squeeze na bango tara proudly na ndo bakoriko kana se injura kwanira abasaye baragai. Kwa menta abasaye. Ande karo konyora ngo sabana renge musuko mbe inspiration ya somo. So far na nyara abantu babere batatu mudango nani boxa ontega aki. I'm so happy because of you na nde bintoko yani I wish kumoja nikwe kama wewe ento bune kina wage comment mwana tena kio na sabete mosco mbeba sebe na gaiga maana iki tingate nyasaye mbiyama so far so good challenge ro kidogo ne ko korose bitoki but industry like togo so muziki sayo anza ko an kengima na shida roro ngote kire time but obe patient enough obe como kio after your time wana wanza ko ya matunda in fact na we kasa no otari gotera but okoriera matera ya gotera wakori kero kende ingota gete gocha ko performeri montoki imeyense ito ya Kenya no and outside because mono musiki ogo twarure ga ibirango byansa wane torochi gochigoro ryoka ochako karano ine chikolabo na abantu bande elingo kobolinde kolende ngoga netio o perform motu yae na yororenga omusiki nabona atete na inje perform ga omonto eba mwana politician goso monto rioro chotara otara perform asali na temene korengareri lakini tindishua egento gego chigianku nengore karongo perform nyora mashabiki getabere iguria go monta yani okora yani enchira ko agochangamka ryo go perform njauna babantu ntagete ntwarenge event gete ya kisiasa tu and then mwana siasa akaboria mashabiki ngo musaniki ngoreta no twarenga basani abange musaniki ngoreta ndira abantu banse ko shautirie tariana na iwetendere so like ekarongo performer abantu buna banga minute that's my special person in gender attack ningicha session nyora na bie koron performer afu yani ochangamugete bas ayanayo na tagete timbo atimondo specific ngo se president ngo se nani yasenga ncha bande ngo tebali nyora libagam intere limo speaker bwense ito ya Kenya ikaranstari na incha mokonyi bwense omobungo one mo governor aye you are very unique yakubikirwa very unique nchaka kinta mundo a true fan ori ani akondre na na ro igubuya twagoka nere ni nyoro yo mabantu bande bonse bange goteka ro mosikio ne ba ikaranste bakirete iga lakini ori yo nda perform na matera ikomi kosa ko endra kongo moyo auna babantu ntagete ya ngori getyo kore collab nere itabasani baito gusia gose abasani aba bande abamwachire nkuma Kenya engima ngoraga niko kore collab nere gose no bonta gitora abaigae so far tindishwe kana ringe gukina kingokora hip hop na rego saba na begena na marunse na tabanya sango anya musko nkele vogete nda kore collab no mustani ko ku Calligraph Jones bateka na reta se hip hop eyu sai tindishwa ngonda tamani mono okore collab nere but tindishwa in fact tindishwa but onde tora nyora negatia ndarenga na toko igwana kibirengere I'm okay but ngenda Uganda kuna msanii anaitwa Palaso inaenda tamani sana umevuka mipaka gwarure Tanzania gwarure nonye East Africa yonsi omusanii ori ako ngoki njira akore into bya tindata banga Kenya ambayo actually abantu ngombori barenga ngi matanya ko collab na ba Vicky Young MC Migi Babji taringa timbati bobe bonde yeah abana most of them ni my friends bado ngomena na tore tu akore into bito bitatu maybe bande mbaro totera tana warabu tu gata matera kirete goja pimerenga kia so timbati araka mono kora collab nonde kero kende orataka okore collab nkikiriura arigiriri omago kero kende ikirenga wono tete okore collab no monto specification chirinchiri chura arigiriri omago so jwe collab nero to so na monto ndebwensiga ebintu mbirura arigiriri nga oyo nabwate ABCD na bongo so nere in case ikirenga wakire collab badra borangani so guchanya no monto okwebereri kabisa ani mambinyo ari muri collab
Yeah, so collab on chango rigari. Maybe omuntu naro ko introduce as fans cha chingani chitamaiti. Na wanda gani nda desire omuntu buno. So omuntu ko gera make an extra coin from making a make one. Kina kigendo nda rigari. Yeah, so ndorenga omuntu nabate fan base getentara yikira abango omuntu meka ndorego kina kigente getanga. Muntu nagera gotera kuitoko ni buye. Oneke. Oinera muntu nda. Kero kende abasani bane barataka gocha bakore naye bono tari ayutagete but somebody ochire ataite okore nando sikurigeri maybe a content musiki yonyore mbijwa no anchira nego kora nere. Sina shida. Actually the last few years na korre korabo na basani bange bari upcoming. And baronya wate talent bakogos nyuko mukani. Nte watero kuno kuya inchitokore. But oyo gocha kondi kabate binde bibera nateba. Oyo tantori ko irada ikaikomi go discuss enteki. Tanda studio tufanye kazi. So at the end of the day ni biashara tunafanya. Yeah. Twarore go kora na matera ya korumaega buna ngikyandite ngachikonyoma no kore baba kudu no kore tana masubati yo kwato gikigima obwate igo twarore ngibinto go chigwata kana binto gete specific mune fan base amuntu oragera matera amanyikane abo bagerire kwa manyikanira kidogo. Actually tinda ikirabu tinda akora na muntu bote fan base no ndora mente base so far abuna akora na barabu mbari na njengo teba aya sinia sina ikire na bongo mo sukina ra ikora akwenda ko beko mukiatira na na bako musato kina so far in fact sijaifanya na msanii mkubwa matera announce mbono Totara ndo katera kuibisi bando chibasabire ange batatu iga bateba na Bob kuro mabondo nyamache kama tu fulani nicheze eskamo ekukora kuntu acheza nanda goteba show iko juu bisiba mbekere bisiba ngo chitoro kobeka gocho mwali ndo chinga bantu mpaka gwanchete kero kende buno muziki yoko na kero kende buno muziki yoko na gokina iga ngo na gochenchiole no takete gochenchie version engao Bona tokonya goskochimo. In fact muziki yako na trend. Nutunaona kana ite kwanza gotere china gatere mbora hip hop. Ngakinja ka make sense kidogo according to me. Kana kanya trend ya gusia kwa na gochia na bagote ma word just. This the only way unaweza survive. Jibona nyara bande bagotenga gochia na biko gotenga gochiga iga. Okay na bagonya ngo make your sense ya sore but one genda kan tokori nyore ya na ndo nyara abanto iga. Ali no ne biashara bigo so ona ali ngo chokore biashara kore kanda wek musku anza go shift go chiga iga and me I thank God niko versatile mi neza piga tu design yoyote actually sai my next hit ngo yakando bokano obokano na ngo bugeri ngo bokano so asendaro re wansire ko band go chia to ende noro gochia to ende noro uskwa ngo karochire gochia so tari kwa na moko bwatere na monyo musego chake Juna wano isa ko trend yansa ko ande santo bako buge gita ndra wanto tege mete produce to buge ngoto tema ko yo musa go chake lazima yeah but to kana ni trend bono yo no mwako moya oyo no mwako moya tuachakire in fact ene wiki ya gatatu ase omotenyi omotangani kigima it's a very new year and in fact happy new year sengenjo ene wiki ya gatatu already ndorasuka mono bono ngito tukagire to mwako oyo sengenjo ngwateranga mwako oyo ige binto mbiri gochigo gosarekera mwako oyo ni wakutesa ingi tokagire to korwa sore this year ngikere chiko ningi gochigocha na ande gochimoto Yeah, so far ngakinera na arakira sana. Karongo chagoso ki uwanja ni scam. Actually nakogotera go kana so geti last year. Ogakira sana. Na kirete sana but na kirete kingonya ko bange bintu. Ona sai ni mbata so far ni mbata matera isa ine. Ago safu mwako yo bonsi. Wensipi. Yeah, gone bintu ngakora sai no go nyabekera chi video pole pole. Ana kolegero ringoro kingo bartera. Iyo. Igo mwako yo we expect hit after hit. Back to back. Alafu hit after hit. Yeah, hit after hit. Miaka tano korbono 2027 is 5 years from now. Ngaito gochiko konyora. Kuna kamtu fulani. God willing, na wangu ngwete mbeno ne ambassador yo muziki. Cause na etere binte binge sana kana renge go chaka. Na ensa ye binto mbere bigo ntanta ni bike bikan less I thank God sai na toko gamba na bali ba chagete mapema abasa nimbara bange bawate talent lakini batamaiti na kibara tumeke talent yabakonye I feel like nara konyo orange na mbare tamo na bana na skuru ga seminar gete ga kerenga tu abasemi
but musically nganga na iga kimuziki yo 2027 yakanga na iga umurango wetu chakoyana ne yake kimuziki yeah inkyo engana yawe yo mwele bono guchia se abantu bonse baligerere bandiziti bibairire chinga kishabo balikire chi SMS bagendere gukurigera ikurutwaga chagete kuri ndo tararwa engana yawe yo mwelyo county ne bote Ministry of Sports and Culture asibesa chiro chugo support talent bine gosoli ende chirinde chonsi go talent chinde chonsi abaki umupira mwana gokonyeka in any way. In fact county ya nanya robo konye bokai gotu kisi county na netari around with county torwete Nyamira akinya sato konye mwako nya sai no muyano iwa bachori ukora tore chitaba utigete na chieto ro the last time mbata etiko tambua ndo ne kinga talent ni babu ati time thank god kisi county tinda tiko batogira kini na temata wetora kini response na nyoreta ilikuwa positive yeah. Alafu nara okomboli ngaki mwiso gukore collab ne mbarambamba ntwaro cyo nwaringe mate bukulia ari gukorera umwako uri ito igaraila mukigoro mandate anga mukore rero monyara ne boli nibagite mbarambamba gatogomera nera kirengaki ande tokore korabo ayabona ukunda mae alafu njentera chorus otebe mbarambamba akoreta maguru muna gusenki so na wata idea yenga kiketenga ngatoya kora lakini rasa zinda go choma zacinde ngome kia sense zachinda cover do kia kora but na zataka kufanya jewelry ne style ya enera kivyake na mta yora mwege una monta yora kwege ande wana mashabiki tu gato mate gusiare fani sana nya torio mokongo na bota ete karacha gete barate hankie kibono agotobo soku nini bakarro chiro yo gotrandi bakatwita naro yito monda go posting amosa nikyo mate korugusi ngai barambamba yoka so ngacha konyoranga no engineer como criticize na might in style ya abatoko karegase nande twarero no mwaka boba choli nona basani bande besokire baboli birogo mpaka nona bana abarali abande besokire baboli birogo aya no bwate no tagete ko boli kende ya no meta soke iga vijana maite kutakatole vijana bya minto na kioroji siasa nonsense actually no sai mbera sando akugamba siasa ngo feel uncomfortable. Why? Spend siasa wana maite Ruto Raila nini spendangi na kinta ngaba gachupa bara soki baya bagweti ngaki ya yana yatata yetobo mu MCU ito gachupa bagweti to gotaka still I don't know, maybe nganda change my mentality nganza kuchukulia ko ira politics kabe gentoki lakini unaona MC mingi hata ine no tore maga tora etio musani oyo mango tora na kibiko okay kwani ngana yayo mwele karto gukurira ndate kwena ne zawadi asomonto wachire game nini show ye chinse chonsipi ne zawadi anengo moe korukuru asogotera kwana gukuru kubanja ni scam what I want you to do ni ngo bande namba yane ngendo okorengeri wenda se simia oweke *812 *786 hash ukunoko set scam unesikiza tune yao *812 *786 hash ekaro subscribe also Facebook yana come to fulani musasiroti ondo mere screenshot nimbate credit ya 500 credit karogo set eskiza tune ya awanja ni scam monda ingirorere but nabokonyora social media kiregenta nokere Facebook come to fulani musasiroti onyore Twitter @ come to fulani Instagram @ come to fulani TikTok come to fulani WhatsApp namba yesi mwana uko WhatsApp kagochari na bakonyore na so Facebook onyore namba ya noro iko so Facebook oligi come to fulani ekerore ndemo kwana kabisa na ndo so ebuna gotebi wana karato ko rega na lito ko retesho akotero kuko gocha ebisiba ngagerte ko gocha
tukore totengera kuruga tukore igana ritukorete mbia mana brother ase watch us studio na ndi no je next time ngoko egeriga karaiga ya sana nimeshukuru sana igo mwanchu murigiria abu no tukiro moelio bweri tukuria rero igumeyo moroberio o free friday karo twarengenere Robert come to fulani kurchinsemo chiaga chuba enjoy yourself to merana ndi tukuria Monday ekaro tukano yo minto Brighton Makori ne producer ito John Kibati e weekend ingia bless Omega come to Flane Ebisiva na kiotagete Ebisiva ningotagete Tokorora babuti whatever nerutagete E champion kagoika whatever nerutagete Sekenare busonga de okoroku ebisivo nyabete tauni yansura bugere negesim Okorira basate ntira kare ko basiba aseri tukera koriri koride keginga Anganyete korume beskuisiga menyete nyanchoko batokiri kera se bona roje tari wanto Chita bicho boke mbi boke tari wato kobeke bitumbo katine bi mini bechigan Abotoreta chimiora abotoreta matobo tamba kuingo terapi tu boira buna panado monyore mpaka makori merago tori gwa matomoro kebeso kure pokisi jagwe mebuna pu Ebisiva na